Йәйге каникулдар һә тигәнсе үтеп тә китте. Мәктәп тормышла башланды. Һәм укуыгыҙҙы еңелләштерер өсөн мин һеҙгә бер нисә лайфхак тәҡдим итәм. Математика дәресендә иң мөһим әйбер нимә ул? Әлбиттә, циркуль. Һәм һеҙ уны яңылыш ҡына өйҙә ҡалдырҙығыҙ. Нимә эшләргә? Хәҙер мин һеҙгә өйрәтәм. Бының өсөн ҡулға кәләм алып, уны дәфтәрҙең уртаһына ҡуйыр кәрәк. Һәм ипләп кенә дәфтәрегеҙҙе минең һымаҡ өрөлтәһегеҙ. Әлбиттә, бында бик ипле булыр кәрәк. Һәм шулай уҡ икенсе ысулы ла бар. Уның өсөн беҙгә 2 ҡәләм һәм скрепкалар кәрәк буласаҡ. Минеңсә, был лайфхак уңайлыраҡ. Скрепканы алып, уның остарына ҡәләм ҡуйып, берәүһен дәфтәргә ҡуяһың һәм икенсеһе менән төшөрәһең. Ҙурыраҡ түңәрәк эшләргә кәрәк булһа, тағы ла күберәк скрепка ҡулланырға була. Һәм был усулдар менән хатта циркуль дә кәрәкмәй шикелле. Дуҫтар, киләһе лайфхак һеҙгә контроль эштәрендә бик ныҡ ярҙам итер. Элек-электән бөтәһе лә шпаргалкалар эшләгән. Һәм хәҙер беҙ ҙә һеҙҙең менән эшләп ҡарайбыҙ. Әгәр ҡағиҙәләрҙе я математика дәресенән формулаларҙы ятлап өлгөрмәһәгеҙ, бына ошолай итеп йәшерергә була. Һыу бутылкаһының этикеткаһын айырып, уның эсенә кәрәкле мәғлүмәтте яҙаһың да, уны ҡыҫтырып ҡуяһың. Бик кәрәкле ваҡытта уны еңел генә ҡарап була. Ә һеҙҙең ата-әсәйҙәрегеҙ ниндәй шпаргалкалар менән ҡулланғандары бар икән? Һорашып ҡарағыҙ әле. Әгәр китаптарың күп булып, физкультура дәресенә кейемең һыймай икән, киләһе лайфхак һинең өсөн. Бының өсөн тәүҙә футболканы алып, уның эсенә матур итеп спорт ыштанығыҙҙы һалаһығыҙ һәм уны 2-гә бөкләйһегеҙ. Шунда уҡ бер нәскиегеҙҙе һалаһығыҙ, шунан рулет итеп өрөлтәһегеҙ. Аҙаҡ инде был бөтә конструкцияны икенсе нәскиҙең эсенә тығаһығыҙ. Күрәһегеҙме, дуҫтар? Барыһы ла һыйҙы. Дуҫтар, әгәр линейкағыҙ пеналығыҙға һыймай икән, һеҙ уны үҙ ҡулығыҙ менән эшләй алаһығыҙ. Нисек? Әйҙәгеҙ күрһәтәм. Был лайфхак өсөн төҫлө ҡағыҙҙы алып, унда линейканы һүрәтләргә кәрәк. Тик линейканы эшләгәндә һәр бер сантиметрын дөрөҫ һыҙығыҙ, дуҫтар. Һыҙыҡ, һуңынан инде кәрәкмәгән төҫлө ҡағыҙҙы ҡырҡып ташлайбыҙ һәм ҡағыҙҙан эшләнгән линейкабыҙ ҡаты торһон өсөн уны скотч менән урарға ғына кәрәк. Ҡулдан эшләнгән линейкабыҙ әҙер һәм пеналға һыйһын өсөн уны бөкләп һалырға ғына кәрәк. Вәт! Йәй көнө бөтәбеҙ ҙә төшкә тиклем рәхәтләнеп йоҡларға өйрәнгәнбеҙ. Һәм мәктәпкә уҡыуға тороуы бик ныҡ ҡыйын. Һәм быны еңелләштерер өсөн бик ҡыҙыҡ ысул бар. Бында һеҙгә боҙ киҫәктәре ярҙам итер. Эйе, кистән ошондай формаларға һыу йәки мөмкин сәй тултырып, туңдырғысҡа һалабыҙ. Иртән тороуға барыһы ла әҙер булыр. Боҙ киҫәктәрен алып, күҙҙең эргә-тирәһен ипләп кенә ыуабыҙ. Был усул һеҙҙе тиҙерәк уятыр һәм кәйефегеҙҙе лә күтәрер. Һәм бөгөнгә һуңғы лайфхак. Әгәр һеҙ мәктәптә йәки өйҙә дәрес эшләп ултырғанда яңылыш ҡына маркер менән кәрәкле ҡағыҙҙы буяһағыҙ, бында һеҙгә лимон ярҙамға килер. Лимон? Эйе. Лимонға әҙерәк кенә мамыҡлы таяу менән манаһығыҙ ҙа һәм яңылыш һыҙған ерен ипләп кенә таҙартаһығыҙ. Һәм вуаля, барыһы ла юҡ булды. Бына ошондай еңел, ҡыҙыҡ лайфхактар килеп сыҡты. Һеҙгә беҙҙең кәңәштәр оҡшанымы? Ә һеҙ үҙегеҙ ниндәй лайфхактар беләһегеҙ? Беҙгә лә ошо хаҡта яҙып ебәрегеҙ. Әҙелә Шәмғужина, Римзат Билалов, Тау-Тау хәбәр өсөн.